Kéngkén. Nih. Kéngkén nih. Patih Pandu. Patih Madu anaké itu. Sangkadiang punapa krasa, sangkadiang punapa krasa, Déwa? Kéngkén, kéngkén, suba krasa Bendéwa, suba krasa Bendéwa. Celaka. Iya. Yukti luir sira Hyang Paduka Betari. Mula sayuwakti Ida Hyang Betari tedun mangkin ka mercapada, Ratu. Patih Madu, Purwanika. Déwa, Déwa Patih Madu, Déwa. Ayu kita panas tapa riati. I mémé natan marma, natan mapasalah, oinganika marma ri kahanane kanang mémé. Kéwala apan mémé pinaka Hyang Maraga Ibuning Jagat. Hyang Maraga Betari Pertiwi sing melihang anaké buka déwa, sing kena ben minayang cén ané madan Betara, cén sing. Apang kita kawruh juga. Mapan ri pemenang jagat kali luir kaya mangkin. Kéwala pangidéwa tatas. Mapan cara pajalan guminé kali cara jani. Akuéh manusa lali kelawan ikanang parhyangan tan bakti kelawan ikanang déwa. Liu nyén pajalan manusané nguber pura ngalih ané madan kasidian, kéwala kasujatiané pang tawang sing seken madasar ben subakti ulian pamrih ya mapinunas kekayangan. Akuéh juga ikanang manusa. Tan satinut kelawaning siku sepat-sepat agama dresta muang adat ané adi. Liu masih ané madan manusa bisa nyatuang sastra, kéwala sastra anggon pepayas bibih sing nyak anut tekén ané madan Sang Hyang Aji Saraswati. Akuéh juga ikanang manusa luir kaya mangkin, natan satinut kelawan ikanang wiku muang pinandita. Liu masih. Jadmané jani mara malajah dadi pemangku tan bina maparisolah cara sulinggih. Kondén mawinten dadi mangku suba nyemak gegelaran pemangku. Tondén kasaksi suba nyaksi mamada-mada linggih Ida Sang Hyang Siwa sekala. Akuéh juga ikanang wiku muang pinandita, natan satinut kelawan tetananing wong manadya wiku muang pinandita. Lénan kénten sing mémé melihang para pangayahé pelih. Apa mawinan kéto? Mapan liu jani dadi sang maraga nglarang dwi jati, kéwala tan pageh ri darmaning kawikon sing patuh cara nglarang pangloka palesraya. Rakrayana Patih Madu. Ning. Kéwala wakaken taninganta makurwa luir kaya mangkin rengakena pisaman sira Ramaya Wiwit. Bébék angkuping déwané. Melahang jani déwa maningang tel pawecanan sira Ramaya Mami. Apang kita paweruha. Sira Ramaya mémé satmaka tunggal, cetana kelawan acetana, Hyang Purusa kelawan ikanang Hyang Pradana. Apa mawinan mémé marupa Sang Maraga Durga Déwi? Ragan sira cetana kelawaning acetana, pertiwi kelawaning akasa, tanah, katekaning langit, to mawinan mémé nyapuh jagat, matiti mamah api. Yan sira rama ya mémé alungguh para wénten ing kanang kayangan pusat. Nah, pang I Déwa nawang tatas. Yén ada né mémé di kayangan pusat. Sira Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadéwi sira rama ya mémé. Gegelaran méméné sing ja ada lén. Magelar Hyang Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadéwi. Yan maring kayangan désa mémé alungguh. Yén di kayangan désa, anaké buka betara malinggih. Sira rama ya mémé Sri Wisnu Parwati sira rama ya mémé. I mémé ngupeti sadaging jagat Tribuana. Wah, ditu i mémé magelar Hyang Wisnu Parwati ngupapira sananing gumi makejang. Yan sira rama ya mémé alungguh para wénten ing kanang kayangan Balé Agung. Yén ada nyén Ida Betara malinggih di kayangan Balé Agung. Sri Subakawati Rambut Sedana sira rama ya mémé. Rama ya mémé ngamertaning jagat muang sadagingnya. Nah, gegelaran mémé sing ja ada lén Sri Bagawati Rambut Sedana pinaka déwaning sarwa kamertan. Yan sira rama ya mémé alungguh para wénten ing kanang kayangan dalem. Yén di kayangan dalem mémé malinggih. Sira Sri Parwati Durga Déwi Giri Putri Siwa rama ya mémé. Pang tawang pangasine Sri Bagawati Parwati ané madan Durga Déwi. I mémé pinaka paralinaning jagat muang sadagingnya. Mula kuasa mémé ngutpeti setiti apa buin maralinaning jagat. Maring telenging sétra Ganamayu sira rama mémé malungguh. Nah, yén di pangastaran mémé malinggih, di pamuunan. Sira Hyang Bagawati, sira Hyang Nini Bairawi rama ya mémé. Nah, Ida Hyang Bairawi magelar Ida Hyang Durga Gori. Yan rama ya mémé alungguh para wénten ing kanang catus patuh, sira Hyang Sapuh Jagat, Hyang Catur Buana, sira rama ya. Kéwala Ida Déwa ngrastiti mémé ditu di pempatan agung, sing ja ada lén I Déwa ngarcana linggih mémé marupa Sang Hyang Catur Jagat, gegelaran mémé Sang Hyang Sapuh Jagat. Mangkana, mangkana, raséana Patih Madu apan kita paweruh. Kéto, kéto, kéto nyén pawecanan sira. Suksema, suksema sira Hyang Ibu. Iya telu liat. Pawarah-warah sira Hyang Hyang Ibu ngrangsuk para wénten ing anyar. Iya mangké ana jén wenang ing ulun Amarajaya. Ané jén wenang marwénten ing ulun. Anu kakeda. Dah enak sira ya, warah sira ya. Raprayana Patih Madu Poimanika. Cening Patih Madu itu. Luir mautama budinda luir kaya mangkin kaya. Luung saja keneh I Déwané matakon marep kapining ibu. Anu mapamarang kumala sada pamrih kita kawan sira Ramaya mémé mangkana. Wah, bener. Sada kumala kinaraning bunga utawi sekar, sada pinaka usada, né ané anggon negepin sajeroning pamargin yadnya. Apang kita pamuru ajuka. Ana sapta prana kering agung luwih saya mangkin, sawetanian Ramaya mémé sareng tenang. Oh. Uwug di guminé déwané jani, da nyén déwa melihang nyén nak mula mémé ané ngemang pajalan. Sira atetanya lawan sira Hyang Hyang Ibu. Yan kadia sang mangkana suéjan sira, atur nian sira Hyang Paduka. Nah, enak sira ulun atetanya. Yata Hyang Ibu amedalaken kadi dikanang sansat marana marwantening. Kadiang apa sira dadia Hyang Hyang Ibu anglaraken sansat marana ané citra terang jana marwantening jagat. Napi pelih titiangé riki ring guminé? Ida Hyang Betari ngamicayang minakadi titiang sapsap merana riki. Yan ana déwata tumedun marwantening percapada. Apa malih Déwi sida nemu rahayu jagadhita ikanang jagat. Tuh, tuh kapan sira ana pinaka déwata marwantening jagat. Kadia benyah dekdek ikanang jagat. Aduh, déwata, tuun ka guminé ngaé benyah dija ada unduk. Apriana Patih Madu. Apang kita paweruhan. Apa yata marmitanian sira Ramaya Mémé pamedalan ikanang sapsap merana sing agung parwatan ikanang swadesan. Apa ngawinang pang déwa nawang? Jani mémé makuarang. Sawetanian sira Ramaya Mémé menuwunan. Amongo rikanang jana, yan tan satinut ikanang sadu ikanang agama, tan satinut ikanang tresna adat muang budaya, lali kelawan ikanang payangan, tan bakti kelawan ikanang Widi. Oh. Liu saja cara pangandikan méméné mara, liu nak bisa nyatuang agama. Ulian ben mamaca, ulian ben malajah, kéwala sing malajahin satua, engsap kén parilaksana, sing inget kén kayangan, to mawinan mémé sida. Apriana Patih Madu. Sira. Mangkin sira Ramaya Mémé mapica, mapangaran kumala sada bawan ikanang kita. Yan sang mangkana saturati sira Hyang Hyang Ibu. Lah enak. Sira ing ulun. Amurih aku dah. Wara nugraha sira dadi sira ya. Ariwa sira Ramaya Mémé mapica kumala sada kawan ikanika. Ana saingon-aingon sira Ramaya Mémé marupa tapakan. Wenang anabak ikanang siki pinaka panyumian ikanang jagat mangda sida kerta ikanang jagat luwih kaya mangkin. Nah, jani mémé lakar ngemang pawarah-warah. Pepetek sastra manut loka dresta. Pang sida mawali jagat idéwané. Metu saraning sarwa tumuwuh, makencah saraning sarwa ingon-ingon, gumanti sida jagaté nemu rahayu ajeng. Mangkin ana sira makasisian Ramaya Mémé sangkanika wenang pokidang nika mintonin. Lah, yan sang mangkana sira. Lah, enak, ya, apa nika sira Ramaya Mémé? Wipraya nugraha, maka ngaran kumala sada banget. Mémé Semaning manahing ulun mara wénten ing Siriang. Patih Madu. Ariwa sira Rama Mémé. Panganiwakaken nikanang kumala sada pawan. Mangkin sira Rama Mémé. Wipraya pamantuka marwana nikanang kayangan agung. Allah enak alubuh. Iya. Ini tiang maan tugas nih. Mapan kumala sada buka picen, tiang maan tugas di Ida Betara. Tugas apa? Ongkon meli nasi angin gitu. Sakit gedé. Dong omongan sakit gedé, kumala sada. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon, pedabdab, pedabdab, tidak pedabdab. Alon-alon Gusti. Hei, I Déwa Gusti Patih Madu. Né jani arepé muaké Diah Kalika Maya nah. Ini, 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 sayang.